بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагь буюрса, неге тюгюл эсе агьамият, бу ислам дин гелмеген, арив опуракъ гийип, ону булан оьктем болмакъ булан да гелмеген. Ола башын салландырып, халат гийип, оьзюн тёбен тутгъан, ба, бу шайых адам не деген кюйде гёрюнюш булан да гелмеген. Гёрюнюшге гёре этеген ишлери болма герек. Нечакъы арив машинлеге минсенг де ярай, арив гийинсенг де ярай, юрегингни ислам дин айтагъан кюйде тутсанг. Нечакъы эски опуракълар гийсенг де, нечик шайых болуп гёрюнсенг де, ондан пайда ёкъ. Тюз затгъа тюз деп айтып болмассан. Тюз зат булан юрюмесенг. Шу гьадислер бугюн, иншааллагь, къарарсыз. Тёбенлик деген зат, не затдыр тёбенлик? Адам оьз-оьзюню башын салландырып айланмакъмы? Иншааллагь, гьадислерден англарбыз. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бугюн Нузгьатул Муттакъин деген китапдан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 71-нчи бёлюк, Бабут тавазуъ, тёбен тутмакъ, бусурманлагъа сени рагьмулу къанатынгны яймакъ деген бёлюкде 604-нчю гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Аби Гьурайрат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: ما نقصت صدقة من مال. Адамны малы садагъа этген булан кем болмас, деди. Биринчиси. Экинчиси де, وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Аллагьу Таала оьзю башгъа оьзюгер зулму этгенлени гечип къойса, оьзюне гёре болмай, оьзлер этеген яман затгъа гёре оьзю де яман затлар этип турмай, Аллагь учун къоюп къояман. Боламан да ахырда артына чыгъып оланы къоюп къояман. Аллагь чы гёреген бар зат. Шулай къоюп болса, дей, Аллагьу Таала шу адамны абурун дагъыдан дагъы артар, дей. Оьзю оланы синдирип, оланы йыгъып, оланы оьтюп гючден, ола ахырына чыгъаман деп, оьзю чыгъып алагъан абурдан эсе, къоюп, артгъа тайып, башгъа ерге тайып, алагъан абурун Аллагьу Таала кёп этер, дей. Пайхаммар токъташдырып айта. Шекленме зат ёкъ онда. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Гьеч адам Аллагь учун оьзюню тёбен тутмас. Тёбенни англажакъбыз. Аллагьу Таала оьзюню гётерип тюгюл эсе, дей. Аллагь учун тёбенледи. Амма биревню байлыгъына ялынмакъ учун тёбен тутамысан, яда бир гёземелликге тёбен тутамысан, Аллагьу Таала оланы эсик этежек. Неге тюгюл эсе олар Аллагь учун тёбенлик этмеди. Оьзю йимик бир инсангъа гёрюнмакъ учун тёбенлик этди. Аллагьу Таала ачувланып шу инсангъа, шу инсан учун этеген заты саялы, Аллагь шону эниш этер, дей. Уьч де шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташдырып айтгъан сёзлеринден. Садагъа кем болмас деген заманда садагъа артар деген зат. Яда буса баракаты кёп болур деген зат. Яда буса Аллагьу Таала шу оьзю берген, дюньяда этген садагъасы кем болуп боламы, Аллагьу Таала ону къабул этип къойса? Къуранда Аллагьу Таала айтып тура буса: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Алай адамланы масаласы, оьзлени малларын Аллагьны ёлунда харжлайгъан, كمثل حبة, бир будай баш йимик, бюртюк йимик, дей. أنبتت سبع سنابل. Шо будай, сен гёмген бир будай етти баш болуп оьсе, шо етти баш болуп оьссе, етти де башда нечакъы будай бола? في كل سنبلة, гьар будай башда да 700 бюртюк бар буса деп айта Аллагьу Таала. Ай, шунчакъы да Аллагьу Таала артдыра, Аллагьгъа къыйын тюгюл. Муна шондан билме тарыкъ биз, садагъа этген булан кем болмай деп. Бир-бир адамлар эсине геле, «Ай, ва, садагъа этдим, я, акъчам аз болду чу», – деп. Я сен мундагъы затгъа къарама, Аллагьу Таала айтагъан затгъа къара. Аллагьу Таала ону ахыратда артдыра. Сюйсе, Аллагьу Таала дюньяда артдыра. О къарамакъ сюе Аллагьу Таала. Сени чыдаймысан сен садагъа гетгенде бираз аз болгъанына? Бары да асгьабаланыки садагъа этгенде артыкъ къалмагъан чы. Абубакар асгьаба бары да малын берип къойгъан Аллагь учун. Абубакар асгьаба тогъуз керен бай болуп къалмагъан чы янгыдан. Ахыратда о бай. А бир-бир адамлар, Аллагь, Пайхаммарны, Абдурагьман бин Авф деген асгьабаны охудукъ мунда. Мен гюндюз 1000-ни садагъа этсем, ахшамгъа 10 000 манат болуп, хайыр болуп ишлеримден геле эди», — деп. Аллагьу Таала олай этип де гёрсете, дюньяда берип, биревлеге ахыратда бере. Биревлеге бир балагьын тайдырып къоя, уьстюне геле турагъан. О саялы садагъа шончакъы да уллу затдыр деген. 605-нчи гьадисге гелейик. وعن أنس رضي الله عنه أنه مر على صبيان فسلم عليهم وقال. Анас пайхаммаргъа къуллукъ этип тургъан, янындан таймай тургъан жагьил улан, 10 йылындан башлап оьзюгер 20 йыл битгинче. 20 йыл битген сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетип къалгъан. Гетмеген буса, озокъда, оьмюрю пайхаммаргъа къуллукъчу болгъан кюйде къалар эди. Бу айта, пайхаммар бир керен гиччи яшланы янындан юрюп бара эди деп айта. Тюгюл, Анас оьзю салам бере эди деп айта гиччи яшлагъа да. Ва айтма да айта эди, пайхаммар да шулай салам бере эди, мен де салам беремен деп айта эди. Анас оьзю уллу болуп, къарт болгъан, 102 йыллар яшагъан. Шу гиччи яшлагъа салам бере эди деп айта. Гьали арабызда бир-бир адамлар бар, гиччи яшлар тюгюл, уллу адамлагъа да салам бермей гете, оьтюп. Гьатта оьзюню таныйгъан адам бар. Бир гесек алда бир улан айта. Охугъан адам дей. Оьзю де охугъан адам дей. Орамда гетип барамсан, шу бете-бет бетиме къарай дей, салам бермей. Бете-бет шу гёзлериме къарай дей, валлагьи шекленмеймен дей, мени таныйгъанына шо дей. Танымай болам дей, хоншуларбыз дей. Не бола дагъы ону бусурманлыгъындан? Къайда дагъы пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васалламны ёлуна таби болмакълыгъынг? Пайхаммар гиччи яшлагъа да салам бере буса, сени йимик бир зелим адамгъа ёлукъгъан заманда бусурман адамны гьакъындандыр бусурман адамгъа салам бермек. Хоншунг буса, дагъы да 10 керен артыкъ ону гьакъындандыр огъар салам бермек. Шу гьадисден англашылды, яшлагъа салам бермек булан шо яшлар да уллу бола. Уллу болгъанда, вагь, бизге уллулар салам бере деп, оьзлери салам береген бола. Оьктемликни тайдырмакъны аламатыдыр. Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи васалламдан абурлу, пайхаммардан сыйлы ким бар? Ёкъ, валлагь, бирев де болуп да болмай. Пайхаммар да бере деп айта шу саламны. Анас къачан гёрген? Оьзю гиччи вакътисинде пайхаммаргъа ёлдаш болуп юрюгенде пайхаммарны гёре эди. Оьзю уллу болгъанда да, гьали энни оьзю де гиччи яшлагъа салам бере. Муна шолай эшитген затгъа таби болмакъдыр тёбен тутмакъ оьзюн адам. Сонг да гелейик 606-нчы гьадисге. Шу гьадисинде айта бизге Анас бин Малик: «إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة», – дей. Мадинадагъы къаравашлардан бир къараваш, дей. «لتأخذ بيد النبي», пайхаммарны къолундан тутуп, дей, саллаллагьу алайгьи васаллам. «فتنطلق به حيث شاءت», оьзю сюйген якъгъа пайхаммарны алып гете эди. Гьали къарагъыз, биз билебиз, динибизде къатынгишиге тийме ярамай. Я пайхаммарны къолун тута эди чи о къатынгиши. Муна шулай затлардан, гьадислерден англамайгъанлар, вагь, муна пайхаммар къолун тута деп айта. Къатынгишини къолун тутма ярай деп англап къоюп бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам токъташгъан гьадислерде айта, яшавунда ислам дин гелгинче де, оьзю бусурман болгъунча да, яш вакътисинде де, пайхаммар болгъунча да, бир заманда да къолу ят гишиге, ят къатынгишиге тиймеген. Токъташгъан гьадислерде. Мисали, бу пайхаммарны къолун тутуп деген заманда гелип пайхаммаргъа тийип, пайхаммар, къуллугъум бар деген маъна. Гелип тартса, шу чакъ бара эди деп айта. Шо къараваш къайда барса, шону къуллугъуна бара эди деп айта пайхаммар. Пайхаммар да болгъан сонг оьзю. Муна гьана глава болгъан адам, яда азына оьзюню оьр тутагъан адамгъа биз къарайыкъ, бизге шолай бир яш болуп, яда бир амалсыз къатынгиши болуп, оьзю де оьзден къатын деп айтмай, къараваш, бирев де пешемейген шолай адамлар, арапланы арасына алдын. Къараваш бир зат да тюгюл, бир мишик йимик зат. Шончакъы да абуру ёкъ. Амма пайхаммар янында абуру болду. Инсан деп айтагъан затны. Шу да бизге далилдир ва бизин чакъырагъан пайхаммарны къылыкълары булан къылыкъланмагъа. Биз башгъа гьадислерде де эшитдик, Къонакъ гелсе, Пайхаммар оьзюню тюгюндеги затны огъар сала эди деп айта. Сонг да англадыкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьрлюкню сюе болгъан, оьктемлик сюе болгъан деп ойлашагъанлар, шолай хабарны яягъан дин душманлары, муна шу даражада адам, шончакъы да оьрлюкню сюеген адам, бир къарабаш гелип, юр гьали бир якъгъа барайыкъ деп, Мадинаны бир ягъына чыгъып гетеми юрюй туруп? О болуп болагъан зат тюгюл, о кюйде тёбен болуп. Герти Аллагьны сыйлы пайхаммары болмагъан сонг. والحمد لله رب العالمين.